atu i le tapuaiga a le atunuu i lenei foi aoauli. Faafofoga mai ai tala mo lau tapuaiga muamua tala tomua, liliu mai leoleo i Samoa i Niu Sila mo le fia atili faaleleia galuega taifau sogi fualaau faasaina. O le a tautala sao le Palemia o Fiti i le faailoa o tagata sa i tua o fouvalega faafitafita e lua i le 1987, sa ia taitaia. Taaloga, mananao le lakapi a Ausetalia e sainia Joe Schmidt i le faaopoopoga o le latou feagaiga ae le i amataina e Super Lakapi Pasefika i le masina fou. Faafofoga mai a le faalauteleina o nei tala. Ua liliu mai nei leoleo i Samoa i o latou sui faafeagai po o leoleo lea i Niu Sila nei mo le faaleleia atili taumafaiga o le faamalosia o le Tulafono mo le puevaina o le faatupulaia o mataupu i le faanana atu o fualaau faasaina i le atunuu. I le aso Lulu o le vaiaso nei, sa faasala ave ai e Pulega o Leoleo i Samoa i le 10 kilokalama o le fualaau faasaina o le aisa, lea e tusa ma le 2.5 miliona tala e maua mai ai pe a faatauina i magaala. Ua faamatalaina ai, o se vaega pito sili atu lenei o fualaau faasaina ua taumafai e faanana atu i Samoa, e pei ona lipoti ai e le Samoa Observer. Toatolu tagata ua saaisaia, e aofia ai ma se tama faipisinisi e 70 tausaga ma tana faigaluega toalua, e tusa ma sootaga ma lea taumafaiga. O lo o faaauau lava ona fai suesuega a Pulega, pe o lea pusa oloa o lea pauta faasaina po o le container, sa fuafua atu mo Samoa lava ia, ae po o le auina atu i se isi atunuu. Sa faaalia ai le Komesina o Leoleo i Samoa, Auapaau Logoitino Filipo i le Radio Samoa i le aso. O le faatinoga o sailiga a leoleo sa fesoasoani i ai le vaega o taifau e faaaogaina e sosogiina ai fualaau faasaina le K9 Unit, ma ua galulue ai i le manaomia lea o nisi o taifau mai Niu Sila nei e fesoasoani ai ia latou ia i latou i isi vaega o suesuega. Na ia faaalia ai e lua ia taifau e sosogiina fualaau faasaina i Samoa, o le isi e i ai le vaega o leoleo ma le isi i le Ofisa o Tiute. Ma ua le lava lea e pu'e vae ai faafitauli o fualaau faasaina e auina atu faanana i le atunuu pe a tilotilo lea i le tele o auala e mafai ona faaui atu ai. Faaalia ua pau, ua tele le auina atu o pauta faasaina e motu o le Pasefika, ma o se atugaluga lea i le itulagi. Sa logo ai e le sui sooupu o le leitio i Niu Sila i le leitio Niu Sila Pasefika e faapea, ona o se vaega o le polokalame o taifau sosogi i le Pasefika, ua auai ai le lagolagoina lea o Samoa i faataitaiga ma le sapalaia o taifau e pei ona faia i ni tausaga. Ua puipuia David Seymour i ana meaai, ua sao atu tala, ua puipuia David Seymour ia meaai fou mo aoga e pei ona faatusatusa ai e nisi o tamaiti aoga i meaai e pagota. A o asia e le Minisita Lagolago o Aoga ia se aoga maualuga i Aukilani, e tilotilo ai i le gasologa ua i ai lana polokalame o meaai mo tamaiti, a ia toe faatulagaina ai, a ia faatoese ai i le tuai ona tilivaina o meaai i se vaega o aoga sa aafia ai tamaiti i le fia ai. O le toe suia o le faatinoga o lea polokalame, sa tuu mai ai i lalo le tau o meaai i le na o le $3 i le ipu meaai e tasi le puse pepa, ma faasaoina ai le silia ma le $300 miliona i le tausaga, e aunoa le ma se manatu o se aafia ai lea o le tulaga lelei o meaai e maua ai le ola maloloina o tamaiti aoga. Ae o nisi o tamaiti aoga i le Kolisi a le Otahuhu College a latou faamatalaina ai, e foliga mai o ni meaai a pagota, ae le i fia ai ai. Ma faaalia ai o se palasi lea i lalo mai i le lelei o meaai sa i ai i le tausaga talu ai i lalo o le polokalame tuai. Taua ai e foliga mai o se pasta ni nai aano o manufasi e fefiloi ma kaloti. Pau lena, leai se masima. O lo o malamalama i ai Simoa i nei faitoga, peitai sa ia alofia le talanoaina i le taimi o le feiloaiga ma le autusitala i le malae o le aoga. Sa ia faalia ai, a oo mai loa i meaai, tusa lava pe e te i ai i faleaina kuka vave, faleaina mataina, ae po o le aiga foi, e i ai lava le eseesega o lagona e uiga i le lelei o meaai. A i le isi aoga e le mamao ese ma le Kolisi o Otahuhu, o le aoga faaleonolua a Otahuhu, o le tamaitai ulu aoga Tania Brook sa e faaalia, e talu aso soo o tuai lava ona kilivaina atu ia meaai a lana aoga. Ae o se isi o lipoti e le i mamao atu nei ua faailoa ai le toe fetaiai foi o lea polokalame ma se isi tala le manuia i le aso. O le sui sooupu o le kamupani o le Compass e taitaia lea polokalame fou a le Malo mo le gaosia o meaai a tamaiti, ua ia faaalia, sa toloia sauniga o meaai a tamaiti aoga i le taeao nei ona o faafitauli i o gaumu. O sui o tagata Latina Amerika i Niu Sila ua faateia toe aafia lagona ona manatu sa faaalia e le Palemene i le vaiaso nei i ni faipule maualuluga o le Vaega Faaupufai a le New Zealand First. I le taimi o felafolafoaiga i le aso Lua sa ee ai Shane Jones e toe faafoi tagata Mexico i lo latou atunuu e agai, agai lea i le isi itu o le saofaiga. Ona logo ai lea e vavasa manaia Winston Peters i faipule a le Greens, Lawrence Sunan ma Francisco Hernandez e faailoa se, se agaalofa a o nonofo ai i Niu Sila. E le i solomuli ai Peters ma Jones mai Alaalafoga sa faia i ni aso mulimuli ane. Ae peitai, ina ua maea ona laga atugaluga a le Ofisa o le Amepasa o Mexico, sa toe faaalia ai loa e Peters o nei manatu faaalia sa faaono mafai ona tatau ona faailoa i se isi o auala. Sa faaalia ai e le faipule o le Greens Ricardo Menendez March o le toe suia o le manatu o Peters ina ua maea ona auai le Amepasa ua faailoa ai le le faia o tiute o le Palemia Christopher Luxon e tetee ai faaupuga faailoga tagata e malaga mai atunuu i fafo ma i ana lava Minisita. Ma ia faaalia ai ua fefefe ia le aufai polokiki a le Malo i le mea moni, auā o le toatele o tagata e malaga mai atunuu i fafo ua galulue faatasi nei ma tagata Maori mo le puipui o le feagaiga o le Waitangi ma luitau i faiga faapolokiki o fevaevaeaiga o lo o latou tutū ai. O Guillermo Ramirez, le Peresetene o le Vae i Niu Sila nei o le Sootaga a Mexico le Kelope, ua ia faaalia, o nei manatu sa le tatau ona faia i le taimi muamua, ma ia taua ai e faalogoina le se faailoga lanu toe faailoga tagata mai i atunuu i fafo. Ua folafola nei e le Palemia o Fiti, Sitiveni Rabuka, o le a ia faailoaina ia igoa tagata sa i tua o fouvalega faailoga lanu e lua, lea sa ia taitaia le tusa ma le 40 tausaga talu ai i le komisi fou ua filifilia nei a le mea moni mo le toe faaleleiga ia po o le Truth and Reconciliation Commission. Sa faamaonia ai e le Malo o Fiti ia le filifilia o sui o lea komisi e toalima e amata galulue i gasesega o le mea moni ma le faaleleiga ma se faamoemoe o le a maua ai se mapusaga ma se fofo mo i latou sa faaolatia mai i nei fouvalega. I le faatalatalanoaga ma le FijiLive.com, sa ioe ai Rabuka o le a tulai i luma o le komisi ma le loto malie, ma e foliga mai o ia le uluai tagata o le a tulai i le faataotoga lea o le faavae o le gasesega a le komisi. Ae ina ua toe tulitulia pe aisea ua ia moomia ai le komisi e faailoaina le mea moni e uiga i feteenaiga faapolokiki sa ia amataina, ae sa tali le alii Palemia e faatali e na te le tuuina atu le tali i le Fiji Live. I taaloga ua manao le lakapi a Ausetalia i le saini a le faiaoga a le Wallabies Joe Schmidt i le faaopoopoga o le latou konekarate, ae le i amataina le taamilosaga Super Lakapi Pasefika i le aso 14 o Fepuari e pei ona faaalia ai le Ofisa Sili Phil Waugh. O Schmidt o Niu Sila o lo o faakonekarate le lakapi a Ausetalia seia maea le malaga taamilo ane a le au lakapi a le Liona a Peritania ia Aokuso. Ae peitai, i le maea ai o le vaai o ni faailoilo lelei mo le Wallabies i le tausaga muamua i lalo o le taitaiga a lea faiaoga Niu Sila, ua i ai le faamoemoe o le lakapi Ausetalia e lokaina o ia seia aulia le taamilosaga o le Ipu o le Ryan o le 2027 lea e faia i eleele o Ausetalia. Sa faaalia e Uoa, e umi atu le taimi o le gasesega nai lo le latou naunautaiga e tamauina ia Schmidt i le taimi o le Kerisimasi. Ae o lo o galulue i talanoaga maeaea e pei ona sa i faaalia ai i le aufai lipoti sili i le aso ananafi. O le Komisi o Suesuega sa faavaeina e suesueina le tulaga sa siomia ai le fano o le ola o le tavapusu Fiti, Ubaid Haider, ua latou faaalia ua na o molimau o la latou galulue i le suesuega. Sa logo ai e Ed Wainikolo i le Leitio Niu Sila Pasefika i le vaiaso nei, e faapea o tuuaiga e faapea o Haider sa safa mai le aafiaga o lona faiai ae le i faia lana fusuaga i Nadi ia Oketopa o le tausaga ua mavae. O ni faamatalaga tua lea mo i latou i le taimi nei, ona e leai se isi ua fesootai atu ma ni molimau maumautu. O Wainikolo ma lana vaega suesue sa latou folasia se lipoti muamua i le Minisita o Taaloga, Jesse Saukuru, i le Aso Gafua. Ua ia faaalia ai, e latou te lē faalagolago i ni faamatalaga mai tua, ma e pau tuuaiga e latou te suesueina, o faamatalaga mai ia i latou e iloaina le mataupu e fautuaina e latou. E i ai ni lipoti i luga o auala faasalalauga lautele ua faasoaina ai lipoti o faamatalaga o tuuaiga i se tautinoga a le ata mafusu ua maliu ma faamatuuina e le falemai a le Liverpool Hospital i Sini ia Novema o le 2023. Sa taumafai le Leitio Niu Sila Pasefika e fesootai atu i le falemai a le Liverpool Hospital e faamanino lea lipoti ua feagiai solo i luga o auala fesootaiga lautele, ae sa fautuaina e le mafai ona faailoaina e le falemai ni faamatalaga o gasegase taitoatasi. Ae i lipoti sa tuuaia ai, sa tautino e Hayden i le amataga o Novema i 2023 ia se aafiaga o lona faiai e i ai le ogaoga o tiga o lona ulu ina ua maea ni ana sipaga. Lata mai nei sa tali faitau ai Lupe Solia i lalo i Joseph Packer i se ata o le tama pese laula'i musika o le rap, Drake, i sana telefoni mai ia Israel Adesanya o Niu Sila, a o sauni atu e fusu i le taamilosaga o fusuaga fefiloi po o le MMA i totonu o pa uaea le UFC 276 mo le puipuia o lana siampini o le lalolagi i lea vaitaimi. Sa logo i ai Drake ia Adesanya Ua faataotoina lana peti e miliona tala e manumalo. Se peti sa uluai salalau ai le lalolagi, ma lea peti tele sa tilituuina ai se mamafa o le mafaufau ia Adesanya e manumalo ai. O le taamilisaga a le UFC lua fono sa fusu ai Adesanya mo le puipui o lana siampini o le lalolagi aupaga o gatotonu ia Jared Cannonier. Se fusuaga sa taliga uma i ai tagata e fiafia i faaipelega feleloi. O le fetusiaiga i le va o Drake ma Adesanya, sa tele ai se taina a o talia fiafia e Adesanya le lagolago mai i lea tama pese milionea, ae peitai, sa ia faailoa ai foi le faaopoopo ai o le mamafa o le mafaufau ia te ia. O le iuga o lea fusuaga sa toe manumalo e Adesanya ma toe nofo ai lana siampini. O Parker e mafana tele le faiga-ua ma Adesanya, e le tama nei sa toe tau ane ai i le ata ma ia tali i ai i se ata faafoliga o se afi e mumu. E faailoa ai lona faafetaia o lea taimi. E ui lava e na te le i faalauteleina le uiga o lana toe tali i le ata. Ae sa tali, o lana tali e toe manatua ai le talitonuga o Adesanya sa i ai i lana fusuaga ma le tele o le sao o lea peti e Drake. O Parker ua sauni atu e fetaui ma Daniel Dubois i le aso 22 o le masina fou i Saudi Arabia mo le siampini o le lalolagi i le paga mamafa o le IBF o lo o umia e Dubois. Ua naunau Parker e faalua ona avea ma siampini o le lalolagi i le paga mamafa i le siampini o le WBO lea sa manumalo muamua ai ae le i mamulu iā Anthony Joshua. Tala na o nei aso, i ai le fealoaloai i tagata uma, soifua ia.